Malam. Iya. Samua baku dapa deng ale, tapi seng parna baku dapa deng ale to? Iya, benar. Tanggal tadi datang. Baku bohong apa dong? Mari, mari dolo, cerita. Mari langsung. Ya sudah. Bagaimana kabar? Baik saja, Bu. Bu sukses saja. Au, seng. Bu jelas. Jelas apa? Lalu Alen, mana Alen? Terus? Kan dolo kan rumah dokter to, waktu kita masih sekolah-sekolah kan situ kan rumah dokter to. Iya. Mana? Dewan, sapa? Kecuali, seng tau, beta tamat sekolah. Iya, SD, SMP samua. Iya, iya. Betul. Iya. Ini? Lah, bagaimana? Katong seng ini bagaimana? Hah? Iya. Cuma beda program studi saja. Betul. Betul. Awal, apalagi ekspor impor deng itu samua tu. Iya. Nah, itu lah domba le. Iya. Saya lihat telepon Alen. Alen. Telepon Alen. Iya. Iya. Oh, di mana? Di rumah. Ini kan dong mama ka bapa. Iya. Jadi jaga pagi-pagi deng oto to jadi. Beta sekolah itu di sini. Iya, barang ade bilang, ade bilang kata, "Ini beta pung tamang sekolah itu." Sekolah dari SD, SMP, beta kuliah sama-sama deng dia. Cuma katong beda jurusan. Jurusan, betul. Studi. Iya. Mantap, ya. Yang besar. Ada rumah? Di mana? Kawin Juli. September, Oktober, November, Oktober beta berangkat. Oktober berangkat. Tuh, harus, iya. Protokol kesehatan itu harus tetap jalani. Iya. Iya, seng apa-apa. Banyak. Iya, iya. Oke, siap. Danke banyak, lai. Bu, danke banyak. Siap, siap. Tunggu doa saja. Doa. Iya, siap, siap. Oke? Oke. Jang lai. Beta langsung chat dia. Wah, beta pung kamera seng jadi, jadi jatuh. Sapa? Oh, ini. Dia biasa kalau begitu dia sambung nih, sambung nih. Katong di dalam gang kan sunyi. Kalo di sini kan masih mendingan tuh di muka jalan. Iya. Beta rajin lewat sini.